Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 9 Bia agus Deoch. Level A1 Topic 9 Food and Drink. Leibhéal A1 Topaic 9 Rannóg 6 Siobhán agus Róisín ag díriú isteach a bheith ag éisteacht. Level A1 Topic 9 Section 6 Siobhán and Róisín focusing on listening. Le múineadh, a rá cad iad na cineálacha bia agus deochanna a itheann agus a ólann tú, agus ceist a chur ar dhuine cad iad na cineálacha bia agus dí a itheann agus a ólann sé. So saying what types of food and drinks you eat and drink and asking someone what kind of food they eat and drink. Beidh an bhileog Siobhán agus Róisín uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout Siobhán and Róisín for this activity. There's a link to the handouts and notes in the description box below. Siobhán agus Róisín. Éist le Siobhán agus Róisín. Listen to Siobhán and Róisín. Cuir check leis na rudaí a itheann nó ólann siad agus X leis na rudaí nach n-itheann n-ólann siad. So put a check by the things that they eat and drink and an X beside those things that they do not eat or drink. Cloisfidh tú an mhír dhá uair. You'll hear the sound clip twice. Siobhán agus Róisín ag caint féna rogha bia. Tá ocras orm, ach níl ceapaire uaim. Ní ithim arán na laethanta seo. Tá mé ar diet, tá's agat féin, a Róisín. Ó, inseoidh mé seo duit, a Shiobhán. Is breá liomsa arán. Ithim arán tóstáilte don bhricfeasta, ceapaire don lón agus arán arís le mo dhinnéar. Ó, bhuel, is breá liomsa torthaí. Ithim torthaí cúpla uair gach lá. Ní ithim féin torthaí, is fuath liom iad. Glasraí, sin rud eile. Is breá liom glasraí agus prátaí le mo dhinnéar. Ní ithim prátaí. Is maith liom rís, uaireanta, ceart go leor. Ní ithim feoil agus ní ithim im. Agus an ólann tú alcól ar an diet seo? Ní ólaim. Is breá liom cupán tae ar maidin agus ag am lóin agus 7 ngloine uisce sa lá. Is maith liom tae ceart go leor agus caife. Ach uisce, is fuath liom é. Ní ólaim ariamh é. Is breá liomsa uisce beatha. Mmm, tuigim. Siobhán agus Róisín ag caint féna rogha bia. Tá ocras orm, ach níl ceapaire uaim. Ní ithim arán na laethanta seo. Tá mé ar diet, tá's agat féin, a Róisín. Ó, inseoidh mé seo duit, a Shiobhán. Is breá liomsa arán. Ithim arán tóstáilte don bhricfeasta, ceapaire don lón agus arán arís le mo dhinnéar. Ó, bhuel, is breá liomsa torthaí. Ithim torthaí cúpla uair gach lá. Ní ithim féin torthaí, is fuath liom iad. Glasraí, sin rud eile. Is breá liom glasraí agus prátaí le mo dhinnéar. Ní ithim prátaí. Is maith liom rís, uaireanta, ceart go leor. Ní ithim feoil agus ní ithim im. Agus an ólann tú alcól ar an diet seo? Ní ólaim. Is breá liom cupán tae ar maidin agus ag am lóin agus 7 ngloine uisce sa lá. Is maith liom tae ceart go leor agus caife. Ach uisce, is fuath liom é. Ní ólaim ariamh é. Is breá liomsa uisce beatha. Mmm, Tuigim. Agus anois rachaimid tríd an script. And now we'll go through the script. Siobhán, Tá ocras orm ach níl ceapaire uaim. Ní ithim arán na laethanta seo, tá mé ar diet, tá fhios agat féin a Róisín. So tá ocras orm ach níl ceapaire uaim. I'm hungry but I don't want a sandwich. Ní ithim arán na laethanta seo. I don't eat bread these days. Tá mé ar diet, tá fhios agat féin a Róisín. I'm on a diet. You know yourself, Róisín. Agus Róisín, Ó, inseoidh mé seo duit a Shiobhán. Is breá liomsa arán. Ithim arán tóstáilte don bhricfeasta, ceapaire don lón agus arán arís le mo dhinnéar. Róisín, Ó, inseoidh mé seo duit a Shiobhán. I'll tell you this, Siobhán. Is breá liomsa arán. I love bread. Ithim arán tóstáilte don bhricfeasta. I eat toast for breakfast, ceapaire don lón, sandwich for lunch, agus arán arís le mo dhinnéar, and bread again with my dinner. Siobhán, Ó, bhuel, is breá liomsa torthaí. Ithim torthaí cúpla uair gach lá. Oh, well, I love fruit. I eat fruit a couple of times every day. Róisín, Ní ithim féin torthaí. Is fuath liom iad. Glasraí? Sin rud eile. Is breá liom glasraí agus prátaí le mo dhinnéar. Ní ithim féin torthaí. I myself don't eat fruit. Is fuath liom iad. I hate them. Glasraí, vegetables, sin rud eile. That's another thing. Is breá liom glasraí agus prátaí le mo dhinnéar. I love vegetables and potatoes with my dinner. Siobhán, Ní ithim prátaí. Is maith liom rís uaireanta ceart go leor. Ní ithim feoil. Agus ní ithim im. Ní ithim prátaí. I don't eat potatoes. Is breá liom rís uaireanta ceart go leor. I like rice sometimes, okay. Ní ithim feoil agus ní ithim im. I don't eat meat and I don't eat butter. Róisín, Agus an ólann tú alcól ar an diet seo? And do you drink alcohol on this diet? Siobhán, Ní ólaim. Is breá liom cupán tae ar maidin agus an agus ag am lóin agus 7 ngloine uisce sa lá. I don't. I love a cup of tea in the morning and at lunchtime and seven glasses of water every day. Róisín, Is maith liom tae ceart go leor agus caife, ach uisce? Is fuath liom é. Ní ólaim riamh é. Is breá liomsa uisce beatha. So, is maith liom tae ceart go leor, I like tea alright, agus caife and coffee, ach uisce is fuath liom é. But water, I hate it. Ní ólaim riamh é. I never drink it. Is breá liom uisce beatha. I like whiskey. Siobhán, Hmm, tuigim. Hmm, I understand. Le drochmheas ina glór. Meas is respect, le drochmheas with disrespect ina glór in her voice. So kind of like, yeah, I understand. Agus anois na freagraí. Siobhán. Ceapaire, ní itheann sí ceapaire. Ní itheann sí arán. Itheann sí torthaí. Ní maith léi glasraí, she doesn't like vegetables. Ní itheann sí prátaí. Itheann sí rís uaireanta, sometimes. Ólann sí tae. Is cuma léi caife, she's not really into coffee, but she'll drink it. Uisce, ólann sí 7 ngloine uisce. Uisce beatha, ní ólann sí alcól ar an diet seo. Feoil, ní itheann sí feoil agus ní itheann sí im. Conas ar éirigh leat? How did you get along? Agus Róisín, itheann sí ceapaire, itheann sí arán, ní itheann sí torthaí, ní maith léi torthaí, she doesn't like fruit. Is maith léi glasraí, she likes. vegetables, itheann sí prátaí. Ní, níl fhios againn, we don't know she eats rice. Tae, ólann sí tae, ólann sí caife, ní ólann sí uisce. Is fuath léi uisce, she hates water. Is maith léi uisce beatha. Níl fhios againn, we don't know if she eats meat. Ní dúirt sí, she didn't say so. Agus ní dúirt sí faic faoi im, she didn't say anything about butter either. Éist arís uair amháin eile leis an script. Listen again one more time with the script. Ansin, léigh an sliocht amach os ard. Then read the passage out loud. Siobhán agus Róisín ag caint féna rogha bia. Tá ocras orm, ach níl ceapaire uaim. Ní ithim arán na laethanta seo. Tá mé ar diet, tá's agat féin, a Róisín. Ó, inseoidh mé seo duit, a Shiobhán. Is breá liomsa arán. Ithim arán tóstáilte don bhricfeasta, ceapaire don lón agus arán arís le mo dhinnéar. Ó, bhuel, is breá liomsa torthaí. Ithim torthaí cúpla uair gach lá. Ní ithim féin torthaí, is fuath liom iad. Glasraí, sin rud eile. Is breá liom glasraí agus prátaí le mo dhinnéar. Ní ithim prátaí. Is maith liom rís, uaireanta, ceart go leor. Ní ithim feoil agus ní ithim im. Agus an ólann tú alcól ar an diet seo? Ní ólaim. Is breá liom cupán tae ar maidin agus ag am lóin agus seacht ngloine uisce sa lá. Is maith liom tae ceart go leor agus caife. Ach uisce, is fuath liom é. Ní ólaim ariamh é. Is breá liomsa uisce beatha. Mm, tuigim. Anois, léigh an script amach os ard. Now, read the passage out loud. Anois, déan liosta de na rudaí a itheann nó a ólann Siobhán agus liosta de na rudaí a itheann agus a ólann Róisín. Déan liosta make a list of the things that Siobhán eats and drinks and a list of the things Róisín eats and drinks. Ansin, léigh do liosta amach os ard. Then, practice reading your list out loud. Déan liosta eile de na rudaí nach n-itheann, nach n-ólann Siobhán agus liosta de na rudaí nach n-itheann agus nach n-ólann Róisín. Then make another list of the things that Siobhán does not eat or drink and a list of the things that Róisín does not eat or drink. Ansin léigh do liosta amach os ard. Then practice reading your list out loud. Agus sin deireadh le rannóg 6, Siobhán agus Róisín. And that's the end of section 6, Siobhán and Róisín. A rá cad iad na cineálacha bia agus deochanna a itheann agus a ólann tú, agus ceist a chur ar dhuine cad iad na cineálacha bia agus dí a itheann agus a ólann sé. So, saying what types of food and drinks you eat and drink and asking someone what kind of food and drink they eat or drink. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.